Nyob zoo ib tsoom niam txiv thiab ib tsoom phooj ywg nrog rau tsoom mloog txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yuav los tham txog Ntxawm Faj rov qab tuaj mus cem neeg dua lawm thiab. Ntxawm Faj kuj tau tuaj mus cem ib tug niam tsev, vim rau qhov tus niam tsev ntawd sau ntawv tuaj cem Ntxawm Faj hais tias khaus khaus es tsis muaj txiv yuav es lam muab luag tej tej txiv coj los ua li ntawd xwb no na. Ces Ntxawm Faj kuj tau tuaj mus teb tus niam tsev ntawd hais tias tsis khaus pim ces yeej tsis muaj leej twg tsoob, zoo li Ntxawm Faj khaus khaus lawv thiaj li kam tsoob no na yom. Yog li ntawd Ntxawm Faj kuj muab tus niam tsev no cem sab kawg nkaus li. Es peb sib cog los mloog Ntxawm Faj cov lus cem tus niam tsev no, tom qab ntawd kuv mam li rov qab los tham kuv txoj kev xav rau peb sawv daws mloog txuas ntxiv. Hnub no ces khaus khaus ncauj li na, khaus khaus li na, ces kuv ua lus xa cov lus ncaj qha teb tus nais phim nyuj vais, tus nais phim toob keeg, phim tuag dlawb noj txiv neej sab tes, phim tuag aws no cov ntawd na. Mej saib nws sau ntawv khib kawg rau kuv na. Nws sau ntawv tias khaus khaus es tsis muaj txiv yuav li es lam muab lawv tej txiv ua xwb os puag Ntxawm Dib. Rov qab sau qhov qab no tias peb tsis khaus, peb tsis tsoob lawv tej txiv zoo li koj puag khaus pim no na yom. Ntshe koj pum kuv muab lawv tus txiv wb thaij tiv taus no ntshe koj lub pim ntshe tawb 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 ho khaus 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 pim ntxeev lees lab ploog dlub nciab xav lug cuag kaas twb yuav noj ho pim ntsuab xab lwj kaas dlhe cuag nkawj plev tsis muaj ib tug qau lij koj los qhov pim koj li pob. Kuv ces yuav kom luag tej yawg tsoob mas tsuas yog zoo li kuv muaj peev xwm kuv khwv kuv noj kuv tsis tog txiv neej kiv ib hoj ib xuv ib npib li. Tsis li koj lawm qhov pim lwj pim ua kaas na pim tuag pim tsis khaus koj coj mus tsaa lij kaav qos tsuv xwb luag tej yawg tsis kaav caa qau tshau koj lawm qhov pim koj li pob. Koj tuaj thaab kuv ua ntej na yom. Luag tej yawg yuav tsoob yuav tsum yog nquag yuav tsum yog zoo yuav tsum yog pim khaus luag li tsoob na. Es na pim lwj pim ua kaas na pim mob uav na pim toob nkeeg zoo li koj lub ko es leej twg kaav tsoob koj luag tej yawg tseem tsoob koj lam pim koj mas yuav tshuav ntev. Kuv qhia rau koj paub na, peb tej no na, ib sim neej tsis noj txiv neej txhais tes luaj koob luaj nti luaj rau luag li kaav tsoob yus los pim na. Es na pim zoo li koj los koj saib koj civ tsoog koj mas zoo zoo phim nkaus koj dlaim tawv pim li mas luag tsoob koj los pim koj mas ntshe tshuav ntev luag li tsoob, has luag tej yawg tsoob ncaaj koj na. Kuv saib koj tus dliv ntawm koj mas yog civ tsoog saum koj mas tej thaum ntshe yuav lug taug ntshav pim tshwm saum koj tab mas yog has qhov koj khaus pim ntshe tsis khaus li os. Kuv muaj zoo tshuaj mas nam dliv, tuag nam pim mob uav na. Zoo li kuv no na luag tej yawg tuaj tsoob los tsuas kuv muaj peev xwm kuv tsis noj luag, luag tsoob dlawb. Zoo li koj lam qhov pim koj coj mus tsaa ntsav ntxeev dlub nciab cuag pim nyuj los ntshe tsis muaj ib tug qau txug koj los qhov khaus li. Pim zoo li koj lub koj na, tib lub cuag nkawj plev koj xwb na. Ntshe koj paub tas kuv lub qhov muag no saib koj dlaim tawv pim koj mas yeej paub tas lwj xav lug dlub nciab tsoob qhuav qhawv tsis muaj kua pim li luag tej yawg tsis tuaj tsoob na. Tus yuav tsoob koj mas ntshe yog tus hauv tsev haj tsoob lij tsoob ncaaj koj los piv xwb. Yuav zoo yam peb tej no, luag tsoob mas tsuas muaj nyiaj muaj peev xwm khwv luag li tsoob. Tsis zoo li koj los qhov pim koj nkeeg caij nkeeg tuag saib los koj dlaim tawv pim koj ntxeev leeg lam ntsej muag los o npawv cuag los ntsej muag tuag los muab pam ob peb hnub. Zoo li koj koj xav luag tej yawg tsoob koj mas ntshe tseem tshuav peb tas os pim lwj. Koj tsis khaus pim li kuv, kuv muaj tshuaj mas koj nyiam tuaj sau ib hnub ib hnub ntawv taij kuv pim, kuv muaj pim zoo lawm kuv qhia rau koj tas koj lam piv koj txawm rog cuag pim nyuj los luag tej yawg tsoob tsis txug li. Zoo li koj koj luag tej yawg tsoob mas tsuas qau ntev li nti npaaj no nrov plog tom koj lub qhov pim mas haj txwg ncua koj los pob pim khaus. Ho yog tej qau pov taub ntev li ib nyuag noo ib nyuag dlus ntev li ib yaag teg koj xwb mas tim txhuam txhuam koj dlaim ntsav pim qa neeg koj luag tsoob taag luag tseem mob ua. Raws li qhov peb mloog tas los no yog Ntxawm Faj tuaj mus cem lawv ib tug niam tsev uas lawv sau ntawv phem phem rau Ntxawm Faj na yom. Tej zaum tus niam tsev no nws pom Ntxawm Faj nrog lawv tus txiv caij tsheb mus rau ub rau no ces nws mob siab heev ces nws thiaj li sau ntawv cem Ntxawm Faj li ntawd. Ces Ntxawm Faj chim siab heev, Ntxawm Faj thiaj li tau tuaj teb hnyav kawg nkaus li. Ntxawm Faj kuj tau hais tias Ntxawm Faj muaj nyiaj muaj txiaj, Ntxawm Faj txawj khwv ces lawv thiaj li xav tsoob Ntxawm Faj lub pim xwb. Thiab Ntxawm Faj kuj tau hais tias Ntxawm Faj txawj khaus pim ces lawv thiaj li kam tsoob xwb thiab no na yom. Ntxawm Faj kuj tseem hais ib los ntxiv hais tias tos lawv kam tuaj tsoob los yog hais tias tsoob ntawb xwb, tsis yuav nyiaj, Ntxawm Faj muaj nyiaj txaus lawm tsis yuav nyiaj no ces lawv thiaj li kam tsoob no na. Yog li ntawd kuj tsis paub hais tias tus niam tsev no tus txiv puas tau tuaj nrog Ntxawm Faj ua plees ua yi los yog sib daj sib deev es tus niam tsev no thiaj li tuaj mus so ntawv li ntawd rau Ntxawm Faj na yom. Los yog hais tias tus niam tsev no tus txiv nws puas tau tuaj mus sau ntawv los yog hu xov tooj nrog Ntxawm Faj tham li hluas nkauj hluas nraug es mob nws siab ces nws thiaj li pom uas Ntxawm Faj nrog lawv cov txiv thaij duab nyob rau hauv TikTok ces ntshe nws xav txog kiag hais tias tej zaum nws tus thiab Ntxawm Faj lawv ces yeej zoo li ntawd thiab no, mob nws siab heev nws thiaj li tuaj sau ntawv cem Ntxawm Faj li ntawd na yom. Los xyov yog hais tias nws pom lawv tej txiv es tuaj mus nrog Ntxawm Faj thaij duab li ntawd, ces nws pab lawv mob siab pab lawv khib ces nws txhob txwm tuaj mus sau ntawv thab Ntxawm Faj li ntawd kom Ntxawm Faj tau tuaj muab nws cem rau sawv daws mloog rau sawv daws saib xwb no na yom. Yog li ntawd Ntxawm Faj kuj tuaj cem nws hnyav kawg nkaus li thiab. Ntxawm Faj yog ib tug neeg uas txawj txawj cem tas zog, yog hais tias nej tsis xav mag cem no ces nej nyob twj ywm tsis txhob thab na. Txawm hais tias Ntxawm Faj yuav nrog leej twg tej txiv los yog hais tias tsis yog yus tus lawm no ces kav liam ua twj ywm tsis txhob mus sau ntawv rau. Yog hais tias koj sau ntawv kiag rau no ces koj yuav nrog Ntxawm Faj muab ua dam mas nrov rau saum huab saum cua no sawv daws tau cem thiab tau hais xwb. Yog li ntawd ces cia Ntxawm Faj ua Ntxawm Faj xwb, qhov ntawd yog qhov uas Ntxawm Faj ua lawm Ntxawm Faj mam li lees txais Ntxawm Faj xwb no na yom. Ho nyob li ntawm Ntxawm Faj no yeej tsis muaj ib tug nraug xwb tuaj nrog Ntxawm Faj ua TikTok li lawm los, los yog hais tias xav nrog txiv neej ua TikTok dhau lawm, xav nrog txiv neej ua dam maj dhau lawm, pom tsis tau ib tug txiv neej nrog yus caij tsheb los yog thauj yus li ces yus sam sim muab lawv tej txiv ntawd ua dam maj rau ub rau no kom luag teb chaws hais thiab luag teb chaws cem yus thiab saib tsis taus yus na, tsuas yog hais qhov yus qhov phem nkaus nkaus xwb, yeej tsis muaj ib zaug luag yuav hais yus qhov zoo li na. Es txhob kuv nco txiv neej npaum li cas na, es tos tsis nyoog ib tug txiv neej nrog kiag yus ua ke xwb ces yus tam sim muab lawv thaij kiag ua li ub li no rau ub rau no rau hauv tej nyuag Facebook tej nyuag TikTok tej na yom. Yog li ntawd ces tab tom ua rau kom lawv cov niam tsev nyob tom tsev lawv ib tsaug los cem yus ib tsaug tom yus xwb na. Ces thaum hais tias lawv tsis hais li cas no ces yus niaj hnub muab lawv tej txiv los yog niaj hnub muab lawv tej hluas nraug tso rau ub rau no. Tab sis yog thaum lawv ib nyuag sau rau yus no ces yus ho cia chim tuag ces yus tam sim muab lawv cem dab cem tuag npaum li ub li no. Ces lawv tej niam tsev mob ua mob ka cees npaum ub npaum no mas yus thiaj li yog tus muaj tshuaj kho. Ces lawv tej niam tsev mas nim pim qhuav npaum ub npaum no mas yus thiaj yog tus muaj kua xwb no na yom. Yog li ntawd kuv xav hais tias Ntxawm Faj no tej zaum nws yeej nyiam ua dam maj li no kom sawv daws muab nws cem, thiab nws yeej pom tsis tau ib tug txiv neej nrog nws ua ke li, nws yeej yuav tsum muab lawv nqis rau ub rau no kom luag teb chaws muab nws cem rau ub rau no xwb thiab no na. Ces cov neeg uas thab plaub thiab xav thab lwm leej lwm tus kom lawv tuaj cem yus thiab yus thiaj li tau cem lawv. Vim rau qhov hais tias zoo li os nws tsis tau cem no ces nws nyob tsis taus li na, nws nrug kiag tau ob peb hnub no xwb nws tsis tau tuaj mus cem lwm leej lwm tus no ces zoo li nws nyob tsis taus, nws lub siab ntawd yeej tsis tu tsis kaj siab li ntag, nws yuav tsum tau tuaj mus cem lawv ib hnub no ob peb zaug xwb mas nws thiaj li nyob taus no na. Yog li ntawd ces nws thiaj li ua ciaj ua tuag kom luag muab nws cem ces nws thiaj li tau tuaj cem lawv yim cuaj kaum zaus rau saum huab saum cua no ces nws thiaj li nyob tau kaj siab thiab thiaj pw tsaug zog no na Ntxawm Faj na. Ho nej cov niam tsev los zoo nkaus li muaj qee leej qee tus yeej ntxub ntxub txog Ntxawm Faj tas zog li thiab na yom. Pom tsis tau Ntxawm Faj nrog kiag ib tug hluas nraug twg xwb los nej tseem siv yuav muab Ntxawm Faj cem li ub li no, cem qhov khib khib Ntxawm Faj tas zog es kom Ntxawm Faj thiaj li tau tuaj mus teb nej xwb na. Ces nej yeej yog hais tias xav thab plaub kawg, yog hais tias tsis yog nej tus txiv kiag ntawm nej ko taw es nej ho yuav mus cem Ntxawm Faj ua dab tsi thiab? Yog hais tias tsis yog nej tus txiv kiag ntawm ntiag ces kav liam Ntxawm Faj ua Ntxawm Faj na, Ntxawm Faj yuav nyiam ua ciaj ua tuag, ua ntxeev ua nphau los xij nws na, nws muaj nws qhov chaw tiv thaiv, nws muaj nws lub cev ntaj ntsug los tiv thaiv na. Luag tseem yuav muab ua ntxeev ua nphau, luag tseem ib hmos no luag tseem yuav muab Ntxawm Faj no ua txog yim cuaj kaum zaus los yog hais tias ib hmos no kom tawm tus txiv neej tuaj mus muab nws deev ib zaug xwb los kuj kav liam nws thiab. Yog hais tias tsis yog yus tus tsis mob yus siab ces tsum xwb, tsis txhob mus thab plaub lawm thiab. Yog hais tias hnub twg yog deev yus tus ces txaus ua li cas yus mam li ua xwb na yom. Yog hais tias tej nyuag nraug xwb, tej nyuag yawg nrauj yawg ntsuas pem tej nram tej no los kuj kav liam thiab, vim rau qhov Ntxawm Faj yeej tias Ntxawm Faj muaj nyiaj muaj txiaj txaus lawm lawv thiaj xav tsoob xav deev no ces, thiab Ntxawm Faj yeej cia lawv deev thiab tsoob dawb xwb tsis yuav ib kis nyiaj no ces kav liam Ntxawm Faj xwb las as. Tsuas nrog nws yeej nyiam nyiam, nws nrug ib ntus ces nws tsis tau deev lawm ces nws yeej xav xav tsoob xav deev kawg li no ne. Yog li ntawd nej tuaj mus thab Ntxawm Faj ua ntej ces Ntxawm Faj thiaj li rhaub kua nceb rau nej haus ces nej kawg tau haus kua nceb dawb dawb xwb. Vim nej yeej paub thiab pom los ntev lawm hais tias Ntxawm Faj no yog ib tug neeg uas txawj cem cov lus phem tshaj plaws txhua leej txhua tus li na yom. Luag tej lwm leej lwm tus tej zaum luag yeej txawj cem thiab tab sis mas luag tsis muab cem luab luab li Ntxawm Faj li no na. Ntxawm Faj ces thiaj li txawj cem luab luab tiag tiag li los cem txhua tsav txhua yam txhua lo lus no luag tsis tau cem dua los nws yeej muab coj los cem tag li lawm na. Yog li ntawd ces kuv tsuas muaj sij hawm li no tuaj ntsib nej sawv daws xwb, peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.